Pini nelitum cho-et jun-etlo, dak nelitum Balijan along, Langsangpi aklam along pini nelitum Central Committee, KAKA ahin pen nangpingkhat ateng pen. Je nanglitum, neli mate KAKA alongsi do amatsi nelitum chingvailo je KAKA atum along lason ase karpi do. Amat neli akemang ke lasi ne pathek pen singthanpo. Neli akemang thangta ave. Neli akemang ke ne kedamtang 2022 aningkan ta neli isi festival pachunlo, tar mane dak border along rat vang nangji, netum det elu. Laso akemang an ave neli dak politics ta kali, ajak ta kali, apa ne, neli jongjong mate kedo-o pu kali. Seta ne patirpi nangkok titi abang ke ne langlaplo, apatirpi atum abang komhek titi. Apatirpi pu abang pulote dak tangka maha ajak A to Z physically no ta hedi su anjoi o-e. Lasi ne festival ahut, festival kevan ta ajat kota kali, dak Karbi Anglong arat pu nangpatheklong nang. Lapen pini la itum laso ase nangkarkli pu seta neli thang akemang ta kali, pini dak pini ajat ajat akemang ave arlo. Just ne abang ke dak nanglitum kadokave jo pini kachetong long ason. Laso kachetong aphansi lo ta dak vanglo pulote dak situation abang nanglitum ta chinipo. Laso aphan chot neli abang ke. Lasi neli pu abang ke kadokave ta ladak nelitum aphan ko-or nangpidun nangji border along abang ke. Dak ahem abang ke mame Dillai ta do ta po, Hidipi ta dopo nani, Amlokhi ta dopo nani, Kuligaon ta dopo seta dak border along abang ke isi a-wall lo itu. Laso a-wall abang ke kangthin abang ke, la abang ke neli nungver akam kalilo. Nelitum aphan lasi nanglitum kadokave nangcherapdun nangpo. Wa Karbi Anglong arat atum an nangcherapdun nangpo. Laso abang anvet lasi, lason nangpacherapdunji pulote, laso pini pini a-program abang dak vanlo pulote, Karbi Anglong arat atum jo pini le jo, PWD chairman no tang chetongdun longloklo. Itum language board chairman no tang chetongdun longloklo. Lapen mami a-president, nani bojar president, itum kethe keding atum angse lo pini itum dak chetong. Lasi dak nangthekdun longlo, oh, dak ke lason apuribek, laso a-situation. Laso abang mane Karbi Anglong along patheklong nang, lapen ladak abang kadokave nangcherapdunpo, lason theklonglo pulote chethan chethanpo, laso abang anvet neli akemang ke. Lalo, lasi kadokave aphan chorolo pini an apor kekom pen, seta apor kachipi pen, dak nangchetongdun laso ase karkli along nangchetongdun lapen ase karkli seta me phun me-et pen kapachun apot Arnam along seta suri suri Arnam aphan ta akero chipisi. Ansose itum akhei ta pangtang thu nang, lapen border, ansose border along itum kedo a-Karbi atum aphan ansose pachingthur pon thu nang, lapu ansi neli lam meta ington pon. Pardon. Te neli lamthe isi nang-arjulang nanglilong la, ala booth chairman, lapen language chairman, lapen jo ilitum along kethe keding la an nanglilong nangchetongdun. Pen nangli si kehanglo ma, mate bang aning arong pen, mane khei, Karbi khei pu kachinghon pen, lapen la team ase pu itum ta do pen laso langdunji pu ajat si kevang ne mate nangli jongjong pensi kehanglo. Li labang ke ahoklo, athe mo penlo, related le lahai ko, abang ke netum ke KCS along ta klem rapet. Non dak kachetong tu inut banghini atum pen he. Lapen amatsi lahai alam chethanlo, lapen laso team ase karkli abang ke KAKA atum abang neli mate KAKA along he dolo he. Seta KAKA atum along do mati laso ase karkli aningkanvang ta karkli mati. Amatsi labang ke neli si kachohangdun. Kodak ponsi nang border along. Abang ke neli jongjong si chohangdun. Lo wa amat dak arat atum pen ta chingvailo. Dak nelitum ke aphai abang akompik. Seta dak Nahorjan to Longkathar an ke rong 12, non neli gaonbura chodet pen rong 13. Seta amonit abang ke 1000 an ta ave dei, chethan dak apot. Seta neli abang ke lasi alangtum chethanlo amatsi laso ase karkli abang. Dak kevanji pu abang ke, laso ase abang ke nahok le karkli ta chok tahai. Seta ne abang ke ase karkli abang ke isi, mane a-picture aphanlo. Seta mane ne abang ke monit abang dak vang nangpo dak. Laso apirthe along monit kaita mane kethe kere atum vang nangpo. Laso aphansi ne abang ke ke-em. Lalo ahoklo amatsi neli ke-force aret puta kali alanglitum aphan he. Seta alam abang ne than. Sa son son ho dak arkliji. Pu amatsi, oh, non ta kalang ke dak pini laso ase karkli ke theklongle pinpin atum si penang onglang pu pen. Lalo langdun ingtungduk pu pen kevang atum ta do. Lapen ajahak atum abang ke border kachinghon pen kevang atumlo. Lapen an majok ta chinghonduk mati. Border ke lasi laso pensi kevang. Si ne kipu abang laso apotsi kevang la alanglitum abang. Neli force neli kehang pen. Lason abang kali. Tangte. Baki kenam atum tame, gari tame, baki tame, ante lasi ningkan le, ningkan le, pakan te bang, dam te kipu tangte jo bang. akrong kedam tame, alak kedam tame, longri keprek, longkar keprek kedam tame, lasi kedam keme, kejut keme, lasi bang dua binang, bang rama binang, sami, tipur kami, Rambeng pilongle, Rambang pilongle, lasi jo dia pun cheli mesen nang dia pinang cheli mesen, dak jika biji diri jika miri ra. Te jo te labang kedam te kejut tangte, dang tang rehing tang te lasi jo di. Tangte bipar iklem atum, Bihar iklem atum tame lasi jo di, nang ante thuli tangte pala tangte thuli tame pala tame le te lasi jo di bang bipar iklem ini, Bihar iklem ini, minu kelong nangji, meken kelong nangji. Jo Karbi aso tangte Karbi